Na. Nej puas txua ib txwm tsawg ntawd na, ib txwm tsawg na? Txua tsuas na, nej qaum nraub qaum nej txua ib txwm tsawg mas. Txiav tsuas cov me nyuam ntoo me yawg yawg, ob tug me nyuam ntoo uas yog. Cov muab txhos, muab faib tsuas hauv av ko. Muab kom tua mas. Ntau thiab. Ib tug nrog yuav txhos na. Muab ib ob tes, ob tes kuv tau, muab ob tug kiag. Av tau na, tsuav txhos poob cia saib leeg me ntsis tau. Yog niam tau poob kuv tsis yam. Ib xyoos muaj ib zaug na peb qhov no. Hnub tsiab peb caug hnub xiab ob mas peb tua pauj hauv qos na qhov no. Koj muab nplawm kom nws, muab nplawm tuag mas. Tsis tuag thiab mas ciaj na. Koj nplawm tau. Koj tseem yuav hlawv yog ntawd no. Koj tus qhov xyab koj ua tas mas mam txog raws. Hlawv yog ntawd no si. Xeeb laus, nom tswv ho laus, yaj caum thawj vaj toog kav, Hmoob xeeb xeeb nraus xeeb xeeb, sab nraud tag xyoo tshiab tuaj, hnub no yog hnub xiab ob lawm, tawm xiab ob. Txawm yog nej txawm, raug yog nej raug lawm. Poj niam me nyuam, laj mej pej xeem tom ub tom no, sawv daws muaj nyiaj txiag sab daws, muaj qaib muaj noog, tuaj koom txog nej tuam txwb tuam cuab lub yeem tsheej, sawv daws tsis ib qab no lees txhob lees txhob txhais cov li. Xyoo twg peb kuj muaj ib zaug li no. Xyoo tsib yeej tom li, yeej tom li lwm yij kuv, tsheej tsib yeej tom li, yeej tom li yij kuv lawm, hab tom tuam txwb tuam cuab lub yeem tsheej sawv daws, tsis ib qab no lees txhob lees tsis, lees sab lees sis lees txhob txhais cov li, lees nyiaj txiag sab daws, lees nqaij lees hau ua tau nqaij tau no siav. Sawv daws no lees txhob lees sis lees saib lees sis lees txhob txhais cov li, lees nyiaj txiag sab daws. Muab teeb txhuam. Koj tuav na, nab los koj tuav koj muab qhau. Koj tuav tshaj hlo, lawv puag hauv tuaj, cuab tuam laus tuaj. Kub saud. Zoo vaj thwv tim sab vaj thwv tsiv, xeeb txwv xeeb laus nom tswv hau laus, yaj caum thawj vaj toog kav, txawm yog nej txawm lawm, raug yog nej raug. Hmoob xeeb xeeb nraus xeeb xeeb, poj niam me nyuam, sawv daws qhuab ua loo los mab tsis tes lub tswm dawb ua li coj mus tab ntag lauj. Pov hwm, niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm txiv pov hwm, kwv pov hwm tij pov hwm, tso ze zuj mus. Leej hlob tus yau leej laus tus hluas, sawv daws pov hwm kom tij pov hwm kom tus, Tuav yeeb nej kav saum yaj no mas yog tus no kav ntawm nws hais meej na. Cov puam hoob rau sab no sab no na seb koj tau, koj pov hwm pov yawm kom tau na. Peb pauj hauv toj na, qhov no peb pauj hauv toj ib xyoos peb muaj ib zaug na. Tsis muaj ib zaug. Hnub no yog hnub xiab ob peb noj tsiab peb caug. Niam ntoo txiav. Niam paub hwm txiv paub hwm tub paub hwm txiv paub hwm kwv paub hwm tij, paub hwm tub nyab paub hwm, paub tub kwv paub hwm ntxhais xeeb ntxwv paub hwm tawm plaws xyoo tshiab sawv daws mus ua liaj ua teb coj ceg coj tuag coj ncaj coj ncees, mus tuag coj ceg coj phom los mus tuag ntsej nruab nrog, tuag tshij yog tshij lawm, hauv yaj zej zog lawm, tsis txhob hauv luag yaj zej zog lawm, tsis txhob muaj plaub tsis txhob muaj ntug, sawv daws ntim coj xeeb coj lug, ntim zaub ntim ntug, ntim qhua maj qhua pias, ntim plab daws, nyias sab koob thiaj txawm, nyias sub tub sub nroog sub tais sub nraug sub tsua tooj sub tsua laus, sub phom tooj sub phom laus, sub nyias naj nyias ciav, ntim sib txij kws nraug, ntim luag teb luag chaw lawm, tsis txhob tham txwm txog, koj tooj li teb chaws. Pliag me aiv, ciav yom. Cov tuaj koom, nqa xyab nqa ntawv tuaj koom. Peb kuj coob kawg nkaus peb ob peb lub zos. Nqa tus no thiab ib tug tus twg ne. Saib no na, peb xaus. Tuaj pauj hauv toj. Tsob ntoo no mas tsob ntoo xyoo twg tsis kav mam tuaj phim khaub hlab npaum no. Li xwb los nqa los lauj. Haus cawv rau nqa los lauj.